Political Party 10 Special Intensive Revision kalpui meka draft electoral roll tlang zarta ka kumsang ni somni panga electoral roll a chuang zinga kumsang ni panga a zawmpui nei lote chu roll atanga paih tha anti Mizoram Political Party shang ai ote chu vo income miniko Secretariat Conference Hall room number 2 a thu khomin Election Commission of India ruam manna electoral roll en non be pui thakna Special Intensive Revision 2026 kalpui mek chungchang an thlir hova kumin me ni somthum atanga ju ni somni pariat thlenga BLO 10 an bial chunga in tin tlo chuaka enumeration phase kalpui atanga tun thani li a draft electoral roll tlang zarta ka kumsang ni somni panga electoral roll a chuang si Special Intensive Revision nei nung ber kumsang ni panga electoral roll la zawmpui nei lo no linkage with last SIR category om chin chia na sen hnuaya om te chu ani na ang taka roll atanga pai vek than ti a chin chia na eng hnuaya chuang rin hlel om dewa lang te po film khur le uduk taka all NGO tenen zui zer than ti ba ka SIR 2026 kalpui me ka party tin ten nungrwal taka malaka in ron ton na nei zer than ti thule SIR 2026 kalpui chungchanga all NGO malak na chu tha an ti thu le an thop thu resolution an siamani Political Party shang ai o the truth khom hi advisor chief minister political pulal mon pu punte ina kai shwaya BJP atangin state general secretary pulal fakzwala hauzel MNF general secretary pu VL cross ne zawa MPCC PAC member putiti zo thansanga PC Senior Vice President Puzo Sang Lurale, ZPM PAC member Pusai Thoma Mangpa te Antela ECI Ruam Mana electoral roll diktak an nei theina tura SIR kalpui meka India khwale tui diktak te cha urola an chuan theina political party 10 a thei ang thok tu te troi om than ti a draft electoral roll tlang sarta ka kumsang ni somni panga electoral roll a chuang zinga kumsang ni panga a zawmpui nei lo no linkage with last SIR category da ERO terua mana hearing nei tura political party tin te chu IO tel vek tu le dikta ka changam vek turin anin nge na NGO te thu ngai chang chunga dan dik che alova electoral roll a lutum te chu dang vek turin anin nge na ni